Tugitigana na inu ntetoni ciingi, muthurwa wa Rais William Ruto kuyukia giti kia mwandiki munene wa rwang'i rwa gukura kwa imera kiri ministry ya urimi na ndithia tawe Philip Kerwa Same augite wona ethirwa akigwata giti kiu agatetheria gucokaniria biashara ya kimera kia miraa. Same akiaria riria akungagwa mauri ni kamiti ya bunge ya urimi augite nariungire nthi ya Ethiopia na kwona buria maumagia miraa yao na kumiendia nyumani, untu uria umonagira mbeca imingi nkuruki. Ariuga abewa kanya gaka agatetheria arimi na biashara ma kimera giki kia miraa nikenda gukuria, kwithirwa magikura ta Ethiopia. Anthony Kathinya na nteto tariria. Akiaria ari mbere ya kamiti ya urimi ya bunge nene iria itongeretwe ni mubunge wa Tigania West, Daktari John Mutunga, Philip Kerwa Same uria akuthithagirwa vetting ni kamiti ino nyuma ya gutarwa ari we akarungamira department ya imera kiri ministry ino ta PS ni Rais William Ruto. Arsame neerithitie ati nde ya department yae akambirie mutaratara umujeru wa kuumia miraa na kumiendia iri miumie. I will ensure that we have done some value addition to miraa so that we'll be able to market miraa. One way of value addition for miraa, which we have benchmarked with Ethiopia in the year 2019, is drying of miraa. We are going to see the best way of drying miraa and export to those countries. Arsame akigwetaga nyuma ya bo kuthithia ndiunga nde ya Ethiopia ni beleirwe ati nthi ino ni yendagia miraa mingi gwitukira mutaratara uju kiri nthi 90, na kwiraithia ati kethirwa nthi ya Kenya ikajukia mutaratara uju, ikaumba kuruguria nene thoko ya kimera giki. Went to Ethiopia to do some marketing. I led a team to Ethiopia to benchmark on miraa marketing, how Ethiopia marketed its miraa. Ethiopia dries its miraa and sends to 90 destinations across the world. And that is what we are planning to do. Arsame ni agwetete ati mutaratara uju ukethirwa ukithithirwa na kimera kia muguka. We also have miraa in Mbeere, a miraa variety called muguka. We will do the same. We have the same strategy. We are going to dry muguka and look for marketing destinations across Kenya. When we Na kiri kiuria kia mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi kia gutigira arimi baba ba miraa bakona bonus o ta arimi bangi ba majani, Arsame arari na bobo bwa kuuga. How will you help the miraa farmers to get benefits like bonus, just like the tea farmers and coffee farmers? Because you know, in Meru and Embu, you plant a lot of miraa. Yes. I want to say that we have not devised that strategy yet. The bonus issue comes about when there is a collective buying center where, you know, an agency buys from farmers and then keeps a certain amount and disburse in phases. As for miraa, we do not have such central agency, you know, like KTDA was doing before to give bonus. Miraa farmers have been marketing and selling their crops directly to buyers. O kagita ka Arsame ni rithitie ati department ya kuraithiria imera igatigire gutambia thoko ya kimera giki kia miraa kiri nthi nyingi, irio iria cia Afrika na iria cia nja ya Afrika. And the strategic plan which my state department has for miraa is to widen the market of miraa. Because you remember before 2012, we used to take our miraa to Europe, to UK, Netherlands, US, and miraa trade was banned in those countries. Now, my immediate burden when my nomination is approved, I will make sure that I will open markets. I will look for markets outside Kenya. In Africa, we are looking at looking for miraa market in Congo, Sierra Leone, Mozambique, and DRC Congo. Outside the country, we are considering Israel, Germany, and other countries. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.